Shwmai, Owen Evans, dwi prif olygydd yma yn Estyn. Dyma Datgan ein ffordd ni o cyfathrebu efo chi. Newyddion mawr mis ma yw'r ffaith bod ni wedi cyhoeddi'r adroddiad blynyddol. Ynddo fe, unwaith eto, dyn ni wedi crynhoi fesul sector mewn ei penodau wneud yn haws i ddarllen. Ond hefyd, dyn ni wedi crynhoi'r gwaith thematig dyn ni wedi wneud, a hefyd gwaith dyn ni wedi bod yn edrych arno ar pynciau llosg yn y sectoriau dyn ni'n delio efo. Felly, please, gewch pip. Mae AI yn pwnc llosg ar funud, a dyn ni wedi bod yn gwneud gwaith arno deall beth yw'r manteision, ond hefyd beth yw'r anfanteision o gwmpas y technoleg newydd yma yn sgil addysg ac hyfforddiant. Un o'r pethau dyn ni yn wneud yw mynd allan ato chi i ffindio mas beth ydych chi'n wneud. Felly, please edrychwch lan. Dyn ni yn gofyn am tystiolaeth i weld yr arfer da, ond hefyd problemau falle ydych chi'n gweld wrth ymateb i'r her AI. Yn ogystal â'r adroddiad blynyddol, dyn ni wedi gyhoeddi 2 Estyn yn fyw hefyd. Felly, os mae chi diddordeb mewn ADE, neu pontio a cynnydd disgyblion, please gyfwch pip ar hynna. Hefyd, dyn ni wedi wampio'r wefan i wneud y gobeithio'n haws i edrych ar pethau a ffindio pethau. Ond mae dyn ni campaign mwy na'r olygu yn rhedeg i ddangos i chi i gyd o'r fath o adnoddau a deunydd sydd yna, gobeithio fydd yn ddefnyddiol i chi. Felly gobeithio fydd hyn o ddefnydd, os dyw e ddim, plis cysylltwch. Diolch yn fawr.